Nĩnakwatya kĩoko kyaku kyendee kwĩthĩwa kĩ kya kwaĩla, nĩnaũthokya ĩngĩ na moko elĩ. O tondũ nĩkwathĩte kana nĩngwĩthĩwa ndĩsyokethya na mũeni witũ wa ũmũnthĩ, tũneenanĩsye maũndũ kauta, maũndũ ma kĩũteti, na mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ. Nĩkwĩthĩwa vatalya o mĩthenya kauta, kana vatalya twasye kyumwa kĩmwe, nĩ kana ene nthĩ matanĩe Kĩsimisi, na ĩndĩ wiki ũngĩ ũmwe maitanĩa mwaka mweũ. Yo nĩ ata ateti maĩlĩte kwĩkalany'a na ene nthĩ, kana nĩ ata we mwene nthĩ waĩlĩte kwĩkalany'a na mũteti? Nĩ maũndũ meva waĩlĩte kwĩvathana namo ma kĩsiasa ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ? Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, na nĩna mũeni witũ wa ũmũnthĩ, no ngũmũthokya aũkethĩwe mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, aũtavye masyĩtwa make na ekaa ata. Karibu sana. Thank you, Betty. Eka mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nose mwanya kwakya kũũ kwa ũmũnthĩ. Nĩũkethye, nĩkwatya wĩ mũseo, na ĩvindanĩ yĩĩ tũendee na kwĩyũmbanĩsya sikũkũ ya Kĩsimisi na sikũkũ ya mwaka mweũ. Nĩngũũkethya na ndikwĩkwatĩsya kwĩthwa na sikũkũ nzeo, na ĩvindanĩ yĩĩ twĩĩtha vaa tũneenanĩsye maũndũ ala mekw'o ma kĩũteti na ũndũ twaĩle kwĩkala na mũuo na nzĩa ĩla yaĩlĩte ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ. Asante. Ĩndĩ nĩwĩw'ĩte syĩtwa yaku ya Ndungata? O, ĩĩ, nĩtawa Ndungata, numĩte kũya Masii, constituency ya Mwala, na kũu nĩtawa Ndungata. Na ĩvindanĩ yĩĩ, o tũendee na ũneenany'a na ene nthĩ nũndũ wa kwĩyũmbanĩsya ũsakũani ũla wĩĩtha wĩkw'o mwaka wa 2027. Nĩendee na ũneena na andũ ene nthĩ nĩ kana tũvikĩe na kũneenany'a, nũndũ nĩna mũvango wa kũũngama ta nĩ mũteti wa kĩvĩla kya senator katika kaunti yitũ ya Masakũ. Aya. Okay. Tũlika nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ wa ũmũnthĩ, tũangĩe ĩvinda ya sikũkũ, na nĩw'o andũ aingĩ matambũkaa mĩsyĩnĩ. Yĩĩ nĩ ĩvinda ĩseo ya ateti kũtwaĩsya siasa kweli? Well, mũteti will remain kwĩtha e mũteti ĩvinda ya sikũkũ na ĩvinda yĩte ya sikũkũ. Na ĩwĩsĩ kaingĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ nĩw'o andũ methaa me kũũ mĩsyĩ. Maumie Ilovi, mooka mĩsyĩnĩ, angĩ maumie o mũingo menũka mũsyĩ. Na no ĩvinda yĩthaa yĩ ĩseo ya kũkomana na ene nthĩ. Number one, ũkatha wĩmanenga report sya maũndũ ala wĩthĩĩtwe ũyĩka ĩvindanĩ yĩla maũnengie kĩvĩla. Mũkakomanĩa makanisanĩ, mũkakomanĩa, nĩwĩsĩ ĩvindanĩ yĩĩ w'o kwĩthaa na ma AGM maingĩ, ma welfare societies, ma cooperative societies, ma ikundi mbingĩ, nĩw'o ikomanaa o makaĩsanĩa kavũli. Kũu no ĩvinda ĩseo o mũteti o akaumĩla andũnĩ, akamatavya ũndũ ũendee na mĩvango ĩla wĩ nayo. Na ĩndĩ o ĩla vatonyekana, nũndũ mũteti ti mũtongoi wa andũ, ti o mũndũ aumaalũkĩlĩie akathũũĩa andũ make syĩndũ. Ĩ, aketha e o na kasuvu ũnenga andũ make, mũtu wa nganũ, mauta, kasukalĩ. Ĩ, tyo ĩvinda ĩseo ya kũnenga andũ make kĩndũ. Ndiona o tondũ andũ aingĩ mabreakia mawĩanĩ labda nĩo meũbreak vaini kĩsiasa, na ĩndĩ maisosea vaya mbee, nye ndiona au. Well, no, of course, nĩ kũdepend nĩ siasa syĩva. Vai ila siasa high octane sya kĩtaanĩ. They, of course, ti ĩvinda ya siasa sya kĩtaanĩ. No ii o siasa o sya kũneenany'a na andũ o kũya mĩsyĩ. Ĩ, siasa ite na kelele mwingĩ. Yeah. Na wasisya ateti maĩlĩte ũkua ĩvinda yĩĩ ata ĩkana na ya kũtanĩa vamwe, ateti mũno mũno maĩlĩte kũkua ĩvinda yĩĩ ya masikũkũ ata? Ĩvinda yĩĩ ya sikũkũ, number one, ateti maĩle ĩthwa mbee maĩtaa ene nthĩ ala moo. Nũndũ nĩwĩsĩ ĩvinda yĩĩ nĩw'o kũkothete ĩtha na isanga mbingĩ sya maũndũ ma ajali sya barabarani. Nĩw'o kũkothete ĩtha ona crime mbingĩ. So, nĩ ĩvinda o mũteti waĩle o kũ tone down rhetoric yake na kwambĩĩa o kũelimisha andũ ũndũ andũ mataĩle kũnyw'a ũkĩ na maitembea maitwaĩthya ngalĩ lelũnĩ. Yaani, andũ methe me vigilant na ĩtha me extra careful katika mĩkalĩle ĩla mekwĩkala. Yeah. Na wasisya ateti aingĩ nĩmethĩĩtwe mayĩka kĩu kana methĩĩtwe mo maikũnĩwa maleve. Yeah, of course. Nĩvethaa na indiscipline. Na wĩsethĩa andũ ĩmenda ũteka advantage ya kĩla kĩendee. Ĩvinda yĩĩ ya sikũkũ, ũkesethĩa kwĩ ateti amwe irresponsible. Mũndũ saa isu nĩw'o ũkwenda kũthi soko ama aũĩe imwana ũkĩ, nĩw'o ũkwenda kũkũna kwĩnenga ubabe wa siasa. Lakini nye, in my view, Yĩĩ no ĩvinda ya kũ tone down rhetoric mbingĩ ya siasa. Na wĩsa ĩthĩa it is more of advisory. Ũkwetiwa kũtaa andũ ũndũ mwaĩle ĩthaa o mũyĩkala. Yeah. No ene nthĩ ma Kenya maĩlĩte kwosa matambya ma kwĩkĩĩthya kana ĩvinda yĩĩ ĩyatũmĩwa ũndũ vaĩlĩte kwa maũtanu, ĩndĩ ti kwa siasa. Yu nĩwĩsĩ, nũndũ mwaka w'onthe andũ kaingĩ makothete etha me busy. Ũkesa ĩthĩa andũ me mawĩanĩ, me vaasa na mũsyĩ. Yĩĩ noyo ĩvinda yĩla andũ mathengeanĩaa ta mĩsyĩ. Ũkesa ĩthĩa an extended family nĩmakomana, o mambĩĩa ũvanga mĩvango ya mwaka ũla ũkĩte, maka take stock ya ũndũ mwaka wĩw'ana. So, andũ maitũ nĩmaĩle kũ avoid kwĩw'a mwanasiasa mũna e vaya, tũsembe vo tũkanengwe mbesa. Isu nĩsyo syĩndũ ila ibreedeaa mathĩna maingĩ ala wĩsaa ũmona, ũkew'a ekumĩlila o kaũ nĩkũ. Yĩĩ nĩ ĩvinda ya andũ kwĩtha o me katika celebratory mood. O kala kanini wĩ nako na family yenyu, mũkekalaa na mũkaya. Na ĩndĩ, as I have told you, nĩwĩsĩ ĩvindanĩ yĩĩ, maybe kuma sometimes in November, nĩw'o mbunge ĩnaendie on recess. Ndyĩsĩ November kana nĩ the beginning of this month ya December, nĩw'o mbunge ĩnaendie recess. Kwoou wĩsaa ĩthĩa no ĩvinda ya ateti kũka o kũũ mĩsyĩnĩ, makaethwa o mayĩ understand nĩ mathĩna maũ ala andũ maitũ me namo. For example, yu kwĩ syana syĩkie mĩtiani ya KJSE, na ĩĩ ĩngĩ ya, kwĩ mĩtiani mingĩ ĩla ya grade 6 na ya grade 9. So, nĩwĩsĩ andũ nĩmaendee na kwĩyũmbanĩsya mavisi ala metha mayĩva next year. Yeah, so no ĩvinda ya kũkomana na wananchi ala mate na mĩpangĩlĩo mĩseo ya ũndũ syana syoo syũthi sukulu, ũkamatetheesya. Angĩ makwetye ũmantha syana syoo syĩ place wata katika senior schools, ũkamanya wĩmatetheangĩsya ata. Yeah. Ũte na sikũkũ nĩtũnonete mũno mũno kũu mathikonĩ, ene nthĩ mayuĩsya ũkemi, amwe ma ateti maũngama na kũneena. Ũũ nĩ wonany'o wa kana ene nthĩ nĩmanoetw'e nĩ amwe ma ateti. Well, eka nasye indiscipline nthĩ both sides. Mũteti, ketha nĩwathi mathikonĩ, the basic objective ya mathiko nĩ kũthi ũkiakisya ala matiĩtwe na kũnenga ndaĩa mũtũti ũla ũendie na aithikwa na mũuo. So, vai vata wa siasa, waĩle ũthi vau ũkanengane pole syaku na ũyĩnũka. Lakini nĩtwonete on many occasions, ateti maithi mũndũ akambĩĩa kũete siasa, akambĩĩa kũkũnĩa maleve maybe kyama kyake, ona akambĩĩa ũvũĩa ma opponents make vo, which is very wrong. Lakini pia nayo kwĩona indiscipline katika side ya ene nthĩ. Nũndũ nũona yu twasye nũnonie mathiko ma Mheshimiwa Konzolo Mũnyao kũya Kalawa. Na mathiko maendeea nesa, lakini ĩla Mheshimiwa Alfred Mutua, Cabinet Secretary wa Labour, onookelile. Ona vate kĩndũ nesa kũya kingĩ, kĩtumi nũndũ nũkũsupport silikalĩ, andũ mambĩĩe kata kũmĩheko. So both sides, ene nthĩ na atongoi, nĩtũnenge mathiko ndaĩa, na twĩthi mathikonĩ specifically kũkiakisya andũ ala matiĩtwe. Nũndũ mũndũ ta Konzolo Mũnyao anaĩ mũtumĩa wa ndaĩa, anaĩ, etha no mũtumĩa ũnathikiwe na ndaĩa mbingĩ mũno. Lakini yu andũ kũtw'ĩka ĩsu yĩ mamĩtw'ĩkĩthya showdown arena nĩ kĩndũ kĩthũku. So nyie nĩ call upon ateti na ene nthĩ yonthe to tone down siasa mathikonĩ. Na ĩvindanĩ yĩĩ, andũ maendee na ũthũkũma. Nũndũ nĩtwasakũanie kuma kĩvĩla kya president mpaka kya MCA. Andũ maitũ nĩmalaũwe makũne wĩa ũla masakũĩtwe. Na ĩndĩ ĩla twĩvika the electioneering period, vaya 2027 January, maybe andũ no mambĩĩe kũya siasa. Lakini twatw'ĩkĩthisye siasa, it's an ongoing process all through. Na ĩkyo kĩtumi wona nthĩ yitũ yĩsyoka na ĩtina. Yeah. Waweta ĩũlũ wa Mutua kũĩswa ũkemi nĩ kwĩthĩwa nũkũsupport the current government. Ũũ nĩ wonany'o wa kana the current government is not doing enough, kana yĩkwĩka maũndũ ala ene nthĩ mekwenda, kana ene nthĩ nĩmanoetwe nĩ silikalĩ ĩla yĩvo ĩ, kana wĩona nĩ kyaũ? No siasa, eka nasye no siasa. Of course, silikalĩ ĩla ya William Ruto ndĩnamba ũmina mĩthenya yayo katika myaka ĩla yasakũiwe. So, kĩla matekĩte meona mwanya wa ũkũna. Na kĩla kĩneekĩkĩte vaya Kalawa, of course, political emotions nĩsyũkĩlĩtw'e mũno. Nũndũ kwĩ na United Opposition, na no ũlilikana vau mathikonĩ asu, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka anaĩ vo. Na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, by all means, nĩ mũndũ wĩna ubabe mwingĩ mũno wa siasa vaa katika Ũkamba. Kwoou, anybody ũkwapia ta ũkũoppose Kalonzo vaa Ũkamba, no mbaka ene nthĩ ũkesa ĩthĩa mayĩw'a mũyo nĩwe, na kana nĩmenda mũheko, which is no right ya Kenya, nĩ right ya Kamba kwĩthwa meona feeling ĩsu. Lakini nĩwĩsĩ tolerance levels nĩtwaĩle kũsi exercise. Ũkesa ĩthĩa kĩla nyie ngũ believe nũkĩnenga ndaĩa, naku kĩla ũ believe ona ketha ndina vata nakyo nĩkũkĩnenga ndaĩa. Yeah. Mũthenyanĩ wa ĩyo President nĩwaendie kyathĩnĩ kya mbaĩ ya Jaluo ya Pinluo. Yes. Na aoneka mũno ayasya kana nyie nĩngũkwata UDA, nĩngũmĩlũlũmĩĩlya, na ethĩwa ODM ĩke yoo nĩ kana twĩkĩthye kana 2027 twaseũvya government ĩĩ. Nayo ĩ ODM yamũnenga some rules. Ketha tũkaũkwata mbau tũkenda one, two, three. Nũkwona vena vatonyekana ODM ĩkataanĩsya kana ĩkalea ũkwata Ruto mbau, kana amatha syĩndũ ino nũkwona maimũkwata kana maimũtia? What is, nĩ kyaũ kĩtonya kũendeea katĩkatĩ wa UDA na ODM? Kĩla nĩsĩ nĩwĩsĩ before Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atũtie, aĩ analika into a cooperation agreement na silikalĩ wa Mheshimiwa William Ruto. Na maketha na ĩla yĩtawa 10 points agenda, ĩla meetĩkĩlile kana no mbaka yambe kũimplementiwa nĩ kana twĩvika 2027, possibly mamanye nĩmatonya ũkwatana kana maĩle ũkwatana. Lakini Betty, nĩwĩsĩ siasa vaa Kenya nĩ all about interests, na ũndũ wĩona ODM na UDA mekalanĩtye, vai ndĩi ya kana makathũkũma yĩmwe. Na nũona ũla ũnanengiwe kwĩtha e mwene kĩvĩla wa ODM, ũla party leader yu, ti Oburu. Oburu Odinga, Doctor Oburu Odinga, nake chairperson ti Gladys Wanga. Nũona asu onthe maendee na ũkũnĩa ubabe ũndũ ODM yaĩlĩte endeea na kũthũkũma na silikalĩ. But wasya statement ya William Ruto eyo, he was pointing to the fact that ODM nĩmambe kwĩyũmbany'a mo ta kyama. Nake aithi ombany'a UDA ta kyama. Nĩ kana twĩvika vaaya mwiso, mevikĩa na kũka yĩmwe. Na ũililikana ODM nĩ kyama kyũmbĩtwe na kwĩtha kĩ kyama kya ũpinzani, na kĩ kyama kya kwĩtha kĩ anti-establishment. So, ODM kwa oyu tene o ĩkambĩĩa kwonany'a nĩtekũlika silikalĩnĩ, na nĩtekũsupport silikalĩ mũno, nĩambĩĩe o lose constituency yayo. Nũndũ yu wasisya kũndũ kũmwe ta kũũya Coast, ODM the popularity nene. Andũ asu maivatanaa na silikalĩ mũno nũndũ wa issues sya land injustices. So no mbaka masupport kyama kĩla meona nĩkĩũmatetea kuma kwa injustices sya silikalĩ. Ĩ mbaĩ ya Nzaluo yo mbene mayaamanyĩa kwĩtha me silikalĩnĩ. Mew'aa mũyo ĩla atongoi moo meũkũna silikalĩ. So it is actually a strategy ODM meũkũna mavw'ana ti ta twĩ silikalĩnĩ, nĩ ta twĩ silikalĩnĩ, nĩ kana ĩ kyama mambe kũmbany'a. Alafu towards elections, yu nĩw'o kwĩtha na a well done memorandum, syĩndũ ii manamũtavasya kana mo mayenda anything less than deputy president, nĩmeenda those 10 points agenda, CS. Nĩmeenda CS siana ũndũ ũna. Yeah, those issues nĩw'o yu meikala nthĩ mambĩĩe ũvanga. Yeah. Nũona ODM ndũtonya ũthela nĩ kwĩthĩwa amwe katĩ wa mbunge, seneta, nĩmawetete kuma kyamanĩ kĩu kya ODM. Evo Edwin Sifuna, Babu Owino, katĩ wa angĩ measya kethĩwa ODM ĩkaasya kana nĩkũkwata Ruto mbau, mo nĩmeuma na mavĩtya na syama ingĩ. Well, nĩ sawa, it is their opinion, lakini Betty, nĩenda ũndavye nawe mwene ũsisye. Twose mũndũ ta Edwin Sifuna. Edwin Sifuna nĩ senator wa Ilovi na kyama kya ODM. Before Na nĩwe mũandĩki na nĩwe secretary general wa ODM. Na before oke ũtw'ĩka, oke kũũngamw'a nĩ ODM vaa Ilovi, nĩwaũngamĩte kũũya kwoo Western. MP wa vandũ vetawa Kanduyi. Akwatie kula iteanĩa ũvĩ wa kw'oko. Na nindo Sifuna na Babu Owino na andũ metwa Caleb Amisi ma kũũya Saboti, Ũbabi woo nĩ courtesy ya Raila Amolo Odinga. Nĩ courtesy ya manaĩ vakuvĩ na Raila Amolo Odinga na manaĩ kyamanĩ kyake. We are yet to see andũ asu mate ODM-nĩ me on their own. Nĩ kyaũ kĩla matonya ũmove. Kwoou nye, na nĩkyo kĩtumi wona andũ ta Oburu Odinga, andũ ta Gladys Wanga, mayũtelemw'a nĩ syĩndũ isu Sifuna meũweta, nũndũ kaingĩ mũno nye nasisya, mai na capacity kau ka kũmove out na andũ. No maume, mũndũ ta Babu Owino nĩtwona aendee na ũthengeanĩa mũno na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Ũkesethĩa nũtonya etha ayenda kũũngama na maybe Wiper kana o nĩndo ticket wa United Opposition. But Babu Owino ndenda ũngama gavana Ilovi. Na kũũngama gavana Ilovi athengeanĩe mũno na Kalonzo nũndũ nũkwĩsilya mũno Kalonzo akamũtetheesya kũkwata kyaũ constituency ya Ilovi, ya Akamba ala me Ilovi. But again, Babu Owino on his own no amashoo kula sya Ekũyũ nũndũ namo Ekũyũ nĩ sizable number vaya Ilovi, na Nzaluo nĩ sizable number vaya Ilovi. So will he be able to marshal that vote nĩ kana thĩthe ĩtonya mũnenga kula? Lakini it's a matter of just waiting and seeing. Lakini in my very own opinion, ndiona ona makauma kyamanĩ kya ODM ta makĩthingithya. Yeah. So wenda ũmbĩa kana in case ODM ĩkakwatĩanĩa na serikali, yĩso lose popularity ya kyama kĩ? Ndiona ma lose popularity. Only if strategy ĩna ũtavya ketha nĩmeũmĩtũmĩa mbee for a very long time mambe kũkwatĩĩa ĩla constituency yoo through kwĩtha maikosoa silikalĩ. Nĩmaĩle etha maikosoa silikalĩ. Nũndũ ona wethukĩĩsya ĩla interview Oburu Odinga weekie, aisye, andũ ala madonateie katika cabinet tya John Mbadi na Wycliffe Oparanya na Opiyo Wandayi, asu yu nĩmavotie silikalĩnĩ and they are no longer members of the ODM party. So yu ku nĩ kwanany'a kana yo mo ta kyama nĩmeendeea ona kũkosoa silikalĩ vala yĩalĩte, nũndũ bado ODM tyo yĩkwete minority leader katika mbunge. Lakini ũtonya kũkosoa serikali ata wĩ nthĩnĩ wayo? You can't. Yeah, but wethukĩĩsya explanation yake, aa madonatiwe kwa silikalĩ, they came there as experts, mookie vu ta experts. Na nĩmaresignĩie positions ila maĩ nasyo katika ODM. So they are no longer members of the ODM party. Kwoou vĩmaanisha ODM bado ndĩ silikalĩnĩ. ODM bado ndĩ silikalĩnĩ. Wasisya yu technicalities isu Oburu aeleisye sya kana they donated experts, na experts isu nĩma resignĩie kwĩtha me members ma kyaũ? Ma ODM. And now, ũyĩthĩa ve ĩla ĩngĩ cooperation agreement ya the 10 points agenda. Na wethukĩĩsya 10 points agenda isu, number one, nĩ ĩla ya kũseũvya commission ya kũcompensate andũ ala maũmĩiw'e kana maaisye mathayũ ĩvinda ya maandamano. Number two nĩ kũpromote inclusivity. Wĩsa ĩthĩa mbaĩ syonthe sya Kenya nĩ sya includiwa katika silikalĩ. Number three nĩ kũensure kana vai na skewed development. Development syonthe, maũndũ ma maendeeo nĩmatwaĩtwe katika ngalĩko syonthe sya Kenya. Kĩla kĩngĩ nĩ kũensure issues sya maũndũ ma corruption, silikalĩ nĩendee na kũkita. So, wĩsa ĩthĩa yu maĩtya 10 points ii agenda, the constituency ya ODM na Akenya onthe nĩtwĩona ĩ andũ aa ona kau no mathengeanĩe na silikalĩ, lakini makwetye kũkitĩa haki sya mwene nthĩ. Yeah. O wasya kana ODM ĩthĩ silikalĩ, lakini mo methĩĩtwe mayasya, baba aitũtia, anatũtiĩte twĩ nthĩnĩ wa silikalĩ, na twĩkala vo. Kĩu nĩkyo kĩkũete mwanĩko katĩkatĩ wa ambunge ano makana atongoi makwasya nĩmekwĩvetaa, na ano makwasya mevo. Ũtonya kwĩkĩĩthya ata kana ODM ĩyĩ nthĩnĩ wa silikalĩ, namo ene nĩmekwasya tũnatiiwe vaa na ĩvo tũkwĩkala? Okay. Nĩw'o ngũkũeleasya ĩ ũvoo wa this cooperation agreement meetĩkĩlĩngĩ ya 10 points agenda. Nĩwĩsĩ yu, takeka ODM ndĩ silikalĩnĩ, maitha mainengane conditions sya ĩ, before tũvikĩe na kũthũkũma naku, tũnenge kĩna na kĩna na kĩna na kĩna na kĩna. Na nona 10 points agenda ii nĩ pro people. Nĩ syĩndũ syĩ pro people. Na nĩwona nĩsiũsukuma William Ruto na silikalĩ ĩla yake, nĩ kana makũne syĩndũ sivw'ana ta siegemeete wananchi wa kawaida. Number point ĩmwe ya those 10 points agenda nĩ kwasya silikalĩ ndĩkeyĩ involve katika maũndũ ma abductions na extrajudicial torture. Isu nĩ kĩndũ pro people. Nĩ kĩndũ pro people. So, nye ndikwĩtĩkĩlana kana nũndũ ta kwĩka ODM me silikalĩnĩ, ĩla kwĩtha me silikalĩnĩ vyũ, mayĩtha mainengane conditions. Ĩ, nũndũ, for example, Mheshimiwa Alfred Mutua ndevu silikalĩnĩ, kwa kweli vyũ, no anenge William Ruto conditions. Yeah, because he's part of his government. Lakini ODM nũndũ mai silikalĩnĩ vyũ, nĩwe kyo kĩtumi wona mainengane conditions. Yeah. Okay, twĩũka nthĩnĩ wa ũtũmĩi wa ilovia. Ũmũnthĩ nthĩnĩ wa makanzeti nĩkwatumbĩthw'a kana county, nthĩnĩ wa first quarter ya financial year ya 2025-2026, kaunti ya Kitui nĩyatongoetye Kenya yonthe nthĩnĩ wa ũtũmĩi wa ilovia, ĩtũmĩĩte 106 million ndambũkanĩ syĩ syoka. Kaunti ya Masaku ĩthiĩ kũũ nthĩ ĩtũmĩĩte 22, lakini ya Kitui ĩtũmĩĩte 106 million. Ĩvo ya Kakamega, ya Samburu matũmĩĩte over 70. Nũona ũta ũtũmĩi wa ilovia naĩ sya mwene nthĩ, nũndũ isu no ũla koti wa mwene nthĩ wĩ vaa. Nũona kaunti isu itũmĩe ilovia naĩ sya mwene nthĩ, na maĩlĩte kwĩka ata kũĩkĩĩthya kana nĩmaolanga ũtũmĩi ũũ wa mbesa? Yeah, mĩndo Betty nĩthĩĩtwe ndiasya kana katiba ka 2010 katwĩkie nesa mũno kũtũnenga issues sya devolution. Imindo maũndũ aa ma silikalĩ ĩĩ ya mũtuũko. Lakini nĩ nzeo, nĩ syĩ maũseo ala sikũnĩte. Lakini ve a lot of wastage. A lot of wastage ya mbesa. Ũkesa ĩthĩa wĩũka ũkai ovisinĩ wa county, ũkew'a mindo ũ CEC, ũ chief officer, ma director me nza wa nthĩ. Na wĩsĩ Ngai, ĩndĩ andũ aa methaa maitembea kwĩka ata? Nũndũ the core duty ya county government nĩ kũensure masivitalĩ maitũ nĩ maseo. Mũndũ athi vu nũkũiitwa, nũkũnengwa ndawa, nũkũkoma vandũ vatheu, nũkũnengwa lĩu mũseo. Yani nũkũkwata ĩla proper health care. Malelũ ala maasainĩtwe county makaseũvw'a nesa. Syĩndũ, maũndũ ma kĩw'ũ, masilanga maitũ makavukũwa, ndovo ikenzwa na kĩw'ũ kĩpaipwa kĩtwaĩwa andũ. Lakini wĩsa ĩthĩa syĩndũ isu sya development nĩsyo siũnengwa priority ya vaasa mũno. Wĩsa ĩthĩa yu mindo kaingĩ syĩndũ ila isembanĩtwe asyo, mara ũthĩw'a ma MCA nĩmakuiwe nĩ county, matwawa benchmarking vandũ. Yu wĩseng'a syĩndũ ii nĩ syake. Why can't we concentrate na syĩndũ ila siũtethya mwana nthĩ? Kwoou mindo nĩ kana nthĩ yitũ yĩendee na mbee. Na nũndũ devolution, katĩ mbesa ila siĩtwe kũu katĩ ka silikalĩ sya mĩthyũũko nĩ mbesa mbingĩ mũno. So issue ya corruption na wastage nĩyaĩle kũsiw'a mũno. Yu ta kĩu mindo county ya Kitui, nũtwĩkana nĩmo nĩ 104, 106. 106 billion. Million. Million. Yu ndavyei manatembea maithi va, na Kitui nĩw'o the poverty levels is so high. Kwĩ kũndũ Kitui andũ mateũkwata lĩu. Nĩngũnaa viasala na kũndũ kũu kwĩtawa Endau, na ku Nzombe, and you go there, wĩona ũkya mwingĩ mũno andũnĩ. So, silikalĩ no yamba, silikalĩ isu sya county no syamba kũchannel mbesa sithi kũu itetheesye andũ asu, imatemee malelũ, imatetheesye ala matena, syĩthe na welfare programs, ala matena maũndũ ma lĩu, mataĩvĩa syana syoo viisi nesa, makatetheew'a, nongi makokĩla. So, nĩtũ need proper regulations. Nasyo syĩvo, actually, tũyũ need kũmantha sheria ingĩ, nĩ ila twĩ nasyo. Lakini twĩ need agencies ila siũ check. Na nĩw'o ngũkũtavya, na nĩkyo kĩtumi ngwendete kĩvĩla kya senator. Nũndũ twĩ na proper oversight thĩ katĩ ka Senate. Senators makethaa matonya ũkunĩkĩla. Ketha nĩ county ya Kitui, Enoch Wambua ailĩtha aikunĩkĩla Malombe. Syĩndũ ila ũkũkũna nĩ syĩndũ myaũ. Through Senate oversight, ũkethĩa nũkũmakelelya. Lakini yu twetha tũte na oversight, wĩsethĩa senator na governor na county assembly nĩ ta matwĩkie kĩndũ kĩmwe, nĩkyo kĩtumi wona issues ii iyĩkĩka. Okay. Yeah. Kĩĩ nĩwenda ũmbĩa kana maseneta vamwe na ma MCA ala maĩlĩte kwĩtha maĩka oversight nĩmaleelete wĩanĩ woo? Definitely. Nĩmaleelete. Nĩmaleelete pyũ. Ta yu, twose, for example, county ĩĩ yitũ ya Masakũ. Twĩtindaa na ma MCA ala me katika county assembly ya Masakũ. Yu wĩsa ĩthĩa mwakomanĩa mathikonĩ, kana mwakomanĩa syathĩnĩ, nĩw'o wĩthĩa ĩ mayasya ĩ, nyie ĩ, vaa kwenyu ndithũkũma ĩ, nũndũ ngavana twĩvatanaa, tũyĩkaa ata. Na yu nyie nĩmakũlasya ĩ, yu ĩ, nĩtwaũsakũie, twaũnenga kula, ũthi katika county assembly, nĩ kana ũkatũteteae. Yu wĩsyoka vaa ũka ũtũtavasya ũvoo wa governor wake, na ũdilĩa nake vu Machakos Assembly, County Assembly. So, yu ũyĩsa ĩthĩa nĩmaemiwe nĩ wĩa woo, na county assembly yitũ na ma MCA maitũ, nyie nĩthĩĩtwe ndimathuthya ĩ, thii mwĩkale nthĩ na governor. Na kĩla vandũ, thii mwĩkale nthĩ na governor. Mũvange ĩ, ketha nĩ kwakwa, Masii, Vyũlya ward, nĩ need, what are my priorities? No yĩtĩkĩla na governor, lakini yu watw'ĩka wĩũka ũvũa governor mathikonĩ, nĩwĩsĩ vai kĩndũ kĩkekĩka, na ananchi ma kawaida nĩmo meũsuffer. Yeah? So, pena utepetevu sana wa kazi katika maseneta maitũ na ma MCA maitũ. Yu ndavye, for example, na nĩnakoseie Senator Kavindu Muthama the other day. Yu katika political rallies, nĩw'o kwambĩĩa kũka kũneena syĩndũ ite na maana about governor. Vandũ va kweka syĩndũ isu eneeneaa Senate. Kana aketa governor, nũndũ nĩ ma kyama kĩmwe. Akamwĩta makaneenania. Akamwĩa, "Ĩ, sivitalĩ, twenda twĩkona, vana twenda twĩkona." Lakini wĩa wa, yĩtawa political rhetoric. Yĩla wĩ anainjinĩ, nĩw'o wenda ũneena syĩndũ nthũku sya governor nĩ kana wĩyose political mileage ĩtevo. So, ũndũ wa ngũlya, pena laziness, utepetevu na andũ kwĩtha matesĩ meĩka ata katika ma MCA na ma senator. Yeah. Ũũ nĩ wonany'o wa kana ene nthĩ namo methĩĩtwe mesa kwona nĩ kwĩtha yu mũteti oka kwĩte kula twĩ, twathi vathya tũkamũtetea, twathi vathya tũkeka, lakini awĩka vu. Ndĩsĩ nĩ kũlwa ĩ, kana nĩ kwĩkwa mũvuko, kana nĩ kwĩka ata, kwonany'a kana ene nthĩ methĩĩtwe mateũsakũa nesa. Ĩ, lakini there are two things here. Na no nĩnakĩneenie ĩngĩ. Nĩwona ĩla kũũsakũanwa ĩ, ta ĩla kwĩ by elections yo ii na Mbeere, Mbeere nĩ North, ĩ, Mbeere North, kũya Malava, vaa kwitũ Mũmbũnĩ North. Nũnoonie anainchi mena appetite nene mũno ya ũnengwa mbesa. Ũkĩsethĩa maithi ũkũna kula, no manengiwe mbesa. So, nĩwĩsĩ vala ũũsisya nũũ ũla waũnenga mbesa mbingĩ, veonany'a vai na objectivity. Ndũneethukĩĩsya ĩ mũndũ ũũ ũkũi kũũsakũa, enda ethi kwĩka ata manifesto yake ũkamĩinterrogate. Lakini we wĩ mũsakũa nũndũ ĩwaũnenga mbesa. Namo, yu anainchi meĩ kũu, actually, that is a kind of a revolt. Nũndũ maybe at one point, nĩmasakũie mũndũ ũkũmatavya nesa, namo mamũsakũa ona ata manengete mbesa nũndũ wa ndeto nzeo ila ũkũmaneena. Lakini nake mũtongoi avika vaya, aithi ayũlwa na andũ. Na ayambĩĩa kwĩthusya na kũnenevya ĩvu yake, na kũnenevya mwĩĩ, na kũtwaa makalĩ manene. So anainchi ũyĩsethĩa yu maina trust na atongoi ala meũmasakũa. So mekwĩa, before ngũsakũe, nũndũ nĩũmanthia wĩa ũkakwate mbesa, amba ũmbũa. Yeah. So pena thĩna ũsu, and it is a silent revolution. Ũkethĩa anainchi mena a lot of mistrust na atongoi moo. Yeah. Twasisya recent ndambũka sya President William Ruto ethĩĩtwe athi kũna kĩthũi asya nĩnĩkĩte, ngeka, ng'wa sukulu ngaseũvya, masivitalĩ pia tũkaandĩka matakĩtalĩ, sukulu nĩtwakĩte, tũkaandĩka alimũ. Yu nĩ wĩa wa president kwĩkũnaa kĩthũi ĩũlũ wa maũndũ ala wĩkĩte, kana aĩlĩte kweteela ene nthĩ makamwĩkĩa marks nowe? Yeah, essentially na theoretically, president we ndaĩle aikũna syĩndũ isu sya kwĩkũna kĩthũi, lakini kwĩna the constitutional provisions ila silikalĩ wa, mindo president waĩle ũthi mbunge akanengane scorecard yake. Ta ĩla ũnanenganie State of the Nation Address katika mbunge. Those are the constitutional provisions ila president yu wĩthaa anengetwe mwanya athi katika mbunge in a televised address, atavya Akenya onthe maũndũ ala wachivĩte na plans ila wĩ nasyo. Lakini yu vaa Kenya navo, ĩ political environment nĩ quite toxic. Ũkĩthethya yu president akalea kumaalũka na aitavany'a maũndũ ala wĩkĩte na ai counter rhetoric ĩla andũ ma opposition menayo, wĩsethĩa yu vai mũndũ kũmwĩthukĩĩsya. Na nenda kũnenge example, ĩla President Moi Kibaki between wasakũiwe 02 oka seek re-election 07. Kibaki we aĩ mũndũ wa ovisinĩ, kũimplement syĩndũ, kũnenga maminista make, akadelegate duties, na wenda okaa kũũ katika itaa. Lakini nĩwoonie what happened. Akũnĩte wĩa ũseũvĩte u 2007, wesa ĩthĩa Tito nakũnĩwa kula, na nthĩ yitũ yaanĩka. So, president ena duties mbingĩ mũno. Number one, amanage economy ya nthĩ, amanage the social cohesion, ngwatanĩo ya andũ, na aimanage environment ya siasa. So, twĩkatũle President Ruto mũtĩ mũno twĩasya ndaĩle ũlĩsa itaanĩ, nũndũ no mbaka akaunde kĩla andũ ma opposition. Nũndũ opposition yĩ metembea kũu, maĩ maumanga. Mayasya mũndũ ũũ nĩ kĩng'ei, mũndũ ũũ nde ũndũ waaĩka, mũndũ makakũlasya wananchi, inyuĩ tũkaũngamya mbũi vaa ĩ, na tũyũngamya Ruto vaa ĩ mũsakuo. Nũkwatya? So he has to be able to counter that kind of rhetoric. Kwoou yu, unless namo opposition mevetange itaanĩ, nake ayĩivetanga. So it's a two-way traffic. Of which opposition mesa kwĩvetanga itaanĩ, lazima matetee ene nthĩ. Bas, nake president no mpaka oke, nĩ kana acounter that kind of, nũndũ to him, emea nĩmeũkengana. Ũndũ nũkwasya ĩ, kuma nthĩ ĩno ya Kenya yoombwa, vave ĩvinda vaandĩkwa alimũ maingĩvĩte, tondũ nĩandĩkĩte. Ayasya, so far in 2.5 years, nĩnaandĩkĩte alimũ 46,000. Na by the end ya 2026, nĩngũandĩka alimũ 100,000. Nũkwatya? So, no mpaka atavye Akenya kĩu, nũndũ opposition ndĩo matavya kĩu. Number two, amatavye kana economy ya nthĩ ĩno ndiosa yavw'anona, na nĩnĩyambatĩtye dollar, ndiosa dollar ya trade ya nĩndo silingi wa Kenya against dollar wa trade ya to almost 169, 170. Today nĩnĩtheeisye, ũmũnthĩ they trade 128 shillings. Na kweli, kĩla ũkũweta nĩkyo ene nthĩ mene, na nĩkyo ene nthĩ matonya mwĩkĩa max nakyo. Exactly. Vau yu nĩvo ũũka na nĩ debate nene yĩendeea ĩ. President Ruto nũmanejĩte kĩla kĩĩtwa macroeconomics. Lakini ndanamba ũmanage the microeconomics. Macroeconomics yu nĩ syĩndũ isu sya foreign exchange, syĩndũ isu sya inflation. Nĩ sawa, they are very good, lakini mwananchi vaya nthĩ ndanamba kwĩka ata, ndeũfeel syĩndũ isu. And that is now what the government is yĩendeea na ũthũkũma, nĩ kana wĩsaĩthĩa mwananchi nĩwambĩĩa kũfeel syĩndũ isu. Na ndiũtavya kĩndũ kĩla kĩũtũ cost mũno vaa Kenya, na wĩsaĩthĩa nĩ kĩũ suppress ĩ economic development. Number one nĩ pena gap nene mũno ya andũ ala athwii na ala ngya. Nũnonie statistics yasya 78% ya ũthwii ya GDP yitũ, thĩna only 1%. Nũkwatya? So thĩmaanisha ala athwii mathuĩte mpaka ĩla Akamba masyaa makatonyekanga metho, lakini nasyo ngya siendee na ũtw'ĩka ngya every day and then. So what the government yaĩle ĩtha concentrate nĩ kũjaribu kũthengeanĩsya andũ aa. Wĩsaĩthĩa, na kĩu nĩkyo kĩũkũnĩka ĩ, ĩla president wona maiweta ũvoo wa issue ya kũdevelop infrastructure. Na nĩkyo kĩtumi vaseũviw'e the National Infrastructure Fund. Nĩ kana wĩsaĩthĩa malelũ maitũ na so many infrastructure projects nĩsyaseũvw'a, nĩ kana twĩthe tũtonya kũkusya multinationals from the international market, moke ma invest vaa. Nĩwĩsĩ, ĩla mekũinvest vaa, andũ maitũ nĩmekũandĩkwa. And that is what the first world countries syeekie. Wasoma history ya China, wasoma history ya Singapore, Malaysia, Indonesia, nthĩ isu ti yaĩ syĩna resources mbingĩ. No, makitie ũseũvya a conducive atmosphere through kũensure kwĩna malelũ, kwĩna iao sawasawa, kwĩna ma airport maseo, kwĩna kĩw'ũ, energy. Energy ti so expensive, nĩtheetw'e na kũnengane tax incentives nĩ kana multinational companies syoka sya invest na syaandĩka andũ moo. The moment yu employment yambata, wesethĩa ti andũ a mauma university, mauma colleges, nĩmekũ absorb, ũkethĩa kĩla mũndũ ena mbesa mũvukonĩ. That is how an economy is grown. Na wesethĩa yu nĩtwathengeanĩsya athwii na ngya. Wasya kũthengeanĩsya athwii na ngya, nalikana President William Ruto mũthenyanĩ wa ĩyoo nũthingĩlĩlye ĩngĩ asya nũkwambatya 10 million Kenyans maume nthĩnĩ wa ũkya mathue. Yes. Is this possible? It is possible. How? It is possible, na kĩu nakuelesya. The moment, nenda ũkũnenga a very good example ya China. China, Mao Zedong, ũla waetie a lot of cultural revolution katika China. Ookie uma na wesa ĩthĩa yu nthĩ ĩsu ve na ũkya, nĩvaneethĩwe na cultural revolution mbingĩ, andũ aingĩ makw'a, mĩũnda ya mĩsele wesa ĩthĩa ndĩkũĩmwa, na vooka president walikile 1978. Na ooka a open the space ya China. Na ma concentrate na kwaka malelũ, kwaka railway syĩna speed, ma concentrate na You know, syĩndũ mbingĩ. Na nũndũ China vena population nene ya over a billion people, wesethĩa vena cheap labor. Kwoou mindo companies in the Western society, company ta General Electric, Apple ĩseũvasya iPhones, Samsung, you know, so many companies syooka syaete makampani moo, manufacturing firms syoo China. Na maandĩka andũ aingĩ mũno ma China. Na yu maandĩka andũ ma China, nĩwĩsĩ andũ asu mekũĩva mĩsala, nĩmambĩĩa ũthua. Na bado mambĩĩa ĩka ĩla ĩkwĩtwa ĩ technology transfer. Nĩwĩsĩ ĩla mainjinia meũthũkũma maiseũvya Apple, maiseũvya iPhone, nĩmeũmanya ĩ iPhone ĩ metũmĩa technology na, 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 na. So maithi maiseũvya company ingĩ. Syo. Ĩ, syo. Okay. That is why wona ona kau Trump nũkũkita China mũno aimekĩa tariffs, there is no way ma separate China na America. Nũndũ company mbingĩ sya America si invested in China. China. Na China nĩyoosie technology ĩsu na ĩkwetye now yendee na kũ replicate energy, mindo technology ĩsu kũseũvya company syoo. So paa Kenya kĩu nĩ kĩndũ kĩtonyekana. Na wasisya Kenya they at advantage position. Nĩwona China nĩkũmantha Kenya, USA nĩkũmantha Kenya. Nũnonie ĩla president ũthokiwe nĩ President Trump kũya America, the kind of deals manasainĩie syũka kũtethya andũ ma Kenya. So if no to implement kĩndũ kĩu, na those multinational companies iyũka vaa, we will be able to move 10 million people. Ona myaka 10 nĩ mingĩ. In 5 years, andũ asu twĩtha tumisye andũ ũkyani. Yeah. Twĩtanĩsya na ũvoo wa siasa syaku yu tũna tũisyoka ĩngĩ nthĩnĩ wa topic itũ ya ũmũnthĩ. Ĩsu ya mũika nĩmo matũmĩkaa mũno nĩ anasiasa. Yes. Matonya ĩka ata kũĩkĩĩthya kana ĩvinda yĩĩ ya masikũkũ mainatũmĩka? Nĩsĩ aingĩ mewa sijui nĩmaĩvawa malue nduthi, angĩ nĩmaĩvawa malike nthĩnĩ wa, malike kũya ground masisye ũndũ kũilye, namo malika maikwatya ũtwaĩsya maũndũ angĩ mate maseo. Malite ĩka ata kũĩkĩĩthya kana menatũmĩka naĩ? Yeah, youth yitũ yo nĩthĩtũmĩkaa naĩ na nũndũ wa issue o isu sya kwĩtha ite mbandĩke. Nĩwĩsĩ yu mũndũ ũte na mbesa, mũndũ kĩmwana nĩkĩĩ kĩvikisye myaka 25, myaka 30, kĩĩ na mbesa. Nĩwĩsĩ kyona mwanasiasa wa kũkĩĩva na ĩkĩa nenda ũyũka vue ngamia, nenda ngamia ineena mũmũ shout down. Nĩwĩsĩ kyosa mbesa isu. Na pia mailika katika tabia itaĩlĩte, tabia sya ũnywa mbũkĩ naĩ, kana kũnywa syĩndũ sya kũlevya, kana ĩla mĩkũka ĩkũĩwa. So nye ũtao wakwa kwa youth nĩ, nĩtwĩtĩkĩlana kwĩna thĩna, lakini nao ũũ thĩna ndũumya na kwĩtha wĩ irresponsible. So nĩtũ behave in a responsible manner, twĩketĩkĩle kũtũmĩka naĩ, twĩketĩkĩle kwĩ involve kana katika syĩndũ itaĩlĩte sya ũnywa drugs, ikũnywa. Twĩkale o twĩ o focused na mũthenya ũmwe maũndũ maitũ nĩmeũvikĩa na kũseũva. Nũndũ namo anasiasa maĩtha maendee na kwĩka maũndũ ala tũtonya kũtethya youth yitũ. Na youth yitũ nĩmeũneed o kũunderstand kana kwĩna a lot of programs silikalĩ yetete, ta ĩla ĩkwĩtwa Nyota program. Silikalĩ yetete nĩ kana wĩsethĩa ana rika maitũ nĩmambĩĩa o kũtetheka. Kũtetheka wĩsethĩa ve ũndũ makwetye kwĩka. Yeah. Ũtao waku kwa ene nthĩ ĩvindanĩ methĩwa maitambũka isionĩ sya kĩvathũkany'o, oyu wĩthĩa andũ mendete ũchagũ, na oyu atatosye kwĩna ma accident maingĩ. So ũtao waku kwa ene nthĩ nĩ mwaũ? Yeah, ũtao wakwa, number one, twĩthe na a lot of responsibility na restraint. Ndiĩsĩ wĩthĩwa na andũ aima me so excited nĩ sikũkũ. Na yu ndisĩ ngatany'e yu, I'm over 40 years, nĩ celebrate sikũkũ isu syonthe. Why should I be excited? Nũndũ sikũkũ nĩ ũka na nĩ kũthela. You know, twaĩle ĩkala twĩ composed. Number one, ala meũtwaĩthya ngalĩ, tweke kũnyw'a na twĩtwaĩthya ngalĩ. Twaĩthya ngalĩ when you are sober. Wanyw'a, koma vala ũĩ. Na maybe wĩkũnĩa kĩveti kyaku, wĩmwĩa, "Yu nyie koi nanyw'a, nĩkomela vaa na ngooka kwakya." Nũndũ yu, for example, kwa tũsisye, kwaisya mũndũ ta Cyrus Jirongo, ũnatũtiie, mũtongoi wa ĩsyĩtwa vaa katika nthĩ. Na yu wĩsĩ ng'ai, ananyusaa ilovi. Anatwaa ngalĩ ĩngĩ Naivasha kĩ naisyoka. Why would you do that? Nũnyw'ĩte, Naivasha is almost 200 kilometers from Ilovi. Na wĩtwaithya ngalĩ mpaka kuu no isyoka, nĩw'o ũsembete. So we need to restrain ourselves na twĩtha na discipline. Ona vala vatena andũ me kũenforce sheria, nũndũ nonete wĩsaa ĩthĩa lelũnĩ nĩ ta ũũkĩa ũyoneka na asikalĩ. So to understand, kĩla kĩngĩ nĩ overspeeding. Andũ ala meũtwaa matatũ na mbasi ila ikuĩte andũ. Nũndũ mũndũ enda ũsemba akone trips mbingĩ a make money. While understand ndũkuĩte makaa kana ndũkuĩte ngũ, ũkuĩte mathayũ ma andũ mekwatĩtwe kwoo. So we need to be very careful malelũnĩ. Nayo silikalĩ nĩmĩthuthya asikalĩ nĩmethe me lelũnĩ. Na wĩsethĩa me lelũnĩ objectively, ti lelũnĩ kũmantha mbesa. Yeah? Nĩ kana ma ensure there is no overspeeding, there is no reckless driving. Na ĩndĩ kwĩ andũ metekea advantage ya excitement ĩsu ya sikũkũ, nĩw'o wonaa crime yaingĩva, ũkew'a kũna nĩkũtũlilwe, andũ ana nĩmaathiwe, mavenwa. So we need to be very careful. Andũ twĩ mbee twĩsũvĩane na kĩvindu. If you have no business kwĩtha wĩ soko ũtukũ, ĩnũka mũsyĩ kwaku mũkaũw'e mbũi na mũya chapati. Na nĩwĩsĩ kyeni, ĩla kwĩ kyeni, ĩla Akamba masya, ĩnũka wĩyene ngele. Ndeto syaku sya mũthya kwĩ mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV syĩva twĩminũkĩlya? Nyie kyakwa nĩ kwa ene nthĩ ma Ũkamba na asyaĩĩsya maitũ ma Mũtongoi TV. Ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ, o ũndũ twaelesya, nĩtwĩthe twĩ careful, twĩkase mathayũ vate na kĩtumi. Number two, nĩtwose ĩvinda yĩĩ ya Kĩsimisi o kũ reflect ithyĩ ta Akamba direction yitũ ya maũndũ ma ũtongoi, ya maũndũ ma economy, ya maũndũ ma development yitũ, twĩthi va in the coming year, na ũsakwani ũla ũkĩte, tũkeetha twĩkũna ata, nĩ kana wĩsethĩa mbaĩ yitũ ya Ũkamba nĩtwasonga na mbee. Na ĩndĩ Betty, nyie nĩnakũelesya, nĩnĩyumĩtye mũhanga kũthũkũmĩa andũ maitũ ma Masakũ ta mũteti woo katika nyũmba ya Senate, nĩ kana tũvikĩe kwĩtha tũtonya kwĩka oversight ĩla yaĩlĩte katika mbesa sya devolution ila syũkaa kũũ, nĩ kana syĩthe itonya kũmũthũkũmĩa mwene nthĩ. Yeah. Nĩ asanti Innocent nũndũ wa kũneenany'a na ene nthĩ maitũ na kũmata ũndũ maĩlĩte kwĩkala ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ, na tũkwendeea na ũkwĩta ũvikĩe na ũneenany'a namo kwa mũno mũno twavika mwaka ũsu wa 2026. Thank you. Na kwa kuma va Mũtongoi TV nũtavya atĩ ũtũmĩe mbesa nesa ĩvindanĩ yĩĩ ya Christmas na mwaka mweũ. Wĩsĩ kana 2026 nĩkwetelete, wĩna syana ũkwenda ũtwaa sukulu, wĩna maũndũ maku ũkwenda, wĩna mĩvango yaku ũkwenda ĩka 2026, kwa ĩkĩĩthye kana ndũna overspend, ndũkeke kwĩĩa January, ũyasya January ĩĩ yĩilye ata, nũndũ wa kũkũlea kwĩvanga nesa. Ĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, inyie nĩtawa Betty wa Mwania. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Nĩ kũkatika, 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 kũtingisha, kũtingisha. Kwĩkya kĩtũlĩ, kwĩkya kĩtũlĩ. Ndawa nĩngwĩw'a.